o te moai whawhelo i atu mo whatalo whatu le pai au matanga luenga. O wale a fio ma le papa au le nofo mata whale. Ta mama tinase i o lava i alo mo whanau. Ai te inani fo le mamalu o le tatu nuu. Le fio mau pu mau soli. Ai te inani fo i tau ma whalofi. Ma le tofa. Ma le mamalu ya te oile tu amalosi. Pa ia maulunga ia anu uli ma pai uli. Ma lor soifua. Ma lo fo i le langi mama. E o maia. Se i o tatu tapu i atu le tua i le nei tai au. O lea ua whae nei whanua le vaa o le tausala sa whātiu ia au mamau ma au lata mai. O wā whai wālo filima ma tiu te whai o le nei masina o le atuna i atu. O tātou o ai nei whariseu masao i maa o malie o wā le alofa whaasoa o lo tātou o tua. O le mele tātou whapea whaatasi e neai ma le whaisalamo o tā vita. O tātou ngā ngai a whamanu watu i a Iova. O mea uma foi o te tonu ia i tātou. Ia whamanu watu i lona suafa pa ia. O tātou ngā ngai whamanu watu i a Iova. Aua foi ne ngalo se mea tasi o ana mea lofa. O le malia i o tātou manao i mea lelei uma. Amene. Sei o tātou tano. Ma nawa mai a nganga pa iai mo i mātou umai le nei tai au. Se iai whapa iai na tāpua i ngā lau mutanga ruenga le a whai atu nei i ate oe. Ururo ma tāfo lau i whina ngalo mo mātou wha moe moe. Na ia mātou tau whaila ngora ina uma le tā ua o lo whina ngalo. A o mātou tōru tūli ma tō wha o i au rumai le nei tai au. O no lo suafa Keriso o mātou wole ma te talo atu ai. Amene. Amene. Se fulu ma le lima le vi ingo le tua, o le a tātou toi pese ai. O i fonga ma vi inga i sauni i a Iesu, o wāua whālava au e whaola i nai i tātou. Se fulu ma le lima le vi ingo le tua. Was
tātou wifo ma talo I le tua. Lea tōnu tasi pa iai, le tamā le alo ma le nganga pa ia lau lava a fionga. Wa tumu le langi, tumu le lalolangi, le mamalu ma le siri ese o oe lo mātou o tua. O e lava o le atua le fōwhanga o lena e whetala iane o na iai lava lea. Molu liano na e whai le tangata e whai mapale ari I o au wenga. Wa e tuina I le tangata o mātou tiute mo mātou whaiva lofi lima. E au no mātou tōli ma tō whao ma vatu na vi inga. O le whaawetai ma le whaamanu ia te oe, e tali marie I lau pule whaanoalo mo I mātou. Mo tō whaolo nuu ma lau tanga ruenga. Se ia whaatino o mātou nafa tau ave ma whaiva lofi lima. Se o mātou moli le whaawetai ma le whaamanu ia te oe. Ona o loa lofa ma lau whaamaoni o mātou tangata. Whaawhetai tele lo mātou tua. O e lava sa e tu le matangi olo le mātou fō launga I le nei masina. O mātou iai le toi asa sao le masina leli ie. O malie lau pule wha soa ma lau pule wha alo. O mātou maua fia le nei tae au mātang o fie. O mātou o oi I manu ma whai ngō fie ma manuia ma ia te oe. Talu loa lofa wa fua loa mo mātou tangata. Whawhetai le tele ma le ano anoa I au wha manuianga ia I mātou. O mātou whao ngā ina I le aso ma le aso e tali ai o mātou mana onga. O malilia o mātou loto mo mātou nganga. E meise o mātou mafau whau lota mau a inga. Le ngata I le tino a o le mafau whau. Sili lota mau a inga whale nganga. O mātou whao ngā ina I le taimi ma le aso. Whawhetai le manuia I te tono lau tanga ruenga. So I fua manuia o mātou tina ma tamā mātou tua. O I lava o lo iai nisi o tina ma tamā o lo whaatao tulia. O lo mai whaimitai o lātou tino. Tau ave pē I le aso ma le taimiti ngā. E le ngata I lea ua mātou tua lo lātou so I fua. Lea tuai ua malie pule o mā lo whasta o. Wa o le ai se tala e popole pe atu vale ai I mātou. Ina ua tū manu mā lo wa lofa leli ie. Wa le ngata I tono na mtanga luenga I nuu uli Amerika Samoa. A ua whapea fo I nisi o tamama tina ma whanau. O e o lo si ma I atu no e mamao. Amerika ma Hawaii ma so se vaenga le lalorangi o lo iai. Lea tuai wa whawhetai. Wa whawhetai ma lo wa malie pule lo wa lofa. A wawa e tū manu mano le so I fua mano mātou wola. Whawhetai ua manuia le nofa ma tā whale o le mtanga ruenga. I mātua I tamama tina ma whanau ma au a inga. So se ngā ruenga lo atia e ai le manuia o a inga. Ai maise o le nuu ma lau atunu ma au Ekalesia. Whawhetai tele lo mātou tua. Lo tamau a inga whaso soa mo I mātou. I le taimi ma le aso o mātou la ngona ina le li ie. E te le tu lafo ina lava I mātou. E te langolango I lo mātou vai. E te whamalo losi I lo mātou vale lea. E te au mai pe a mātou le I loa o se mea. Leli ie ua whawhetai tele I lo wa lofa mai. O mātou langona foi. O le ngata o le manuia I te tono na matanga ruenga I nuoli. A ua whapea foi a inga na matanga ruenga. O e o lo iai atu nu e mamao sa ili mā loi fi au mga ruenga. O awa o ngāri whanau ai maise o le te whao taua. Ma lau Talalelei o lo tā sea I tama whanau o lo nuu. Leli ie ua whawhetai I lo wa lofa. Wa wale ai se tala I popole pe atu wale ai. Whapei na manuia I mātou. Ua whapei nā fōi na manuia lau whanau I lo lava lelei. Mātou iai le nei a manoa tā ua. Lau au auna ma le wharitua ma le no whaalo I tono le nei mtanga nuenga. Ua mātou whaitapua inga. Whawhetai ro rātou wanga lelei ma le whaawanoa ina o mea tō tino ana matanga ruenga. Se ia whaatino ai le tapua inga ana matanga ruenga I nuuli. Ona o loa lofa ma lo lava whamaoni. Fo I lava revi inga I ate oe leli ie. O loa lofa I ala ia Iesu Keriso. Ai maise o loa nganga pa ia te whesoasoani lo mātou wola. E oi lava. E oi lava leli ie na whaina lo mātou atunuu. Ai maise o le lalolangi a toa malau tanga ruenga. I le whaamai o le COVID. Peita iane lele ie. Wa whai lava mai tu tau whaafefe lo mātou wola. Ia whaingatā ma tō tū ngā leo langa. Peita iane mātou te tari tonu. O lo so I fua o Keriso. O le mea fo I leo lo mātou wola ma mano losi ai. O lo e lave ina pea. Whaafetai le so I fua tau tua. A lau a loa tunu I Amerika Samoa. I ona tai tai o le malo e maise ai.
o le matanga luenga o whare mai mara soifua malo loina, le ofisa o Leoleo ma tinei mu, mai se ai, o I lato uma lava o lo ngā lulue, ma le pui pui ngā sao ngā le mua lo wa tunu, ma le nei matanga luenga, ona ole nei wha mai, ai wha pēr fo I le larolangi atoa, ma le nei atunu I New Zealand, leli I ua malie lo nato o soifua tau tua, e tu I nā tua I au nā wale manuia o tangata, o mea wai whaia lo mato wola, fo I lava le vi inga I ate oe, lo alu pelo Iesu Keriso ma le ora tanga, ai mai se o le nganga pa ia tai tō rua ino mātou wha moe moenga, e te wha mā losi taimi mātou te vai vai ai, e te wha mā whana I taimi mātou te wha noa noa ai, e te wha maria loto I taimi mātou te manao mi ai lau soasani, leri ie, whawhetai tele lau, wha mangalo na mātou wifo. Se matanga luenga se maanga sama I uruma. Le ato atoa o mātou tiu te whatino. Tele no mātou whatarale ma whapa ole o na whai au whi au. Mātou te le wha maoni le tele o taimi. O tiu te ma whaiba o ngā ruenga ua mātou ngā rurue ai. Le mālo ma company ma so se vaenga o ala ai au nanga I ate oe. E o lava I lau Ekalesia. Wha mole mole, wha mangalo I mātou. Mātou te le ma whaia se mea pēr whaiwa nao I mātou. O wā o I mātou lava o tangata u whanau mai male ana sala. Se ia lo whale tamalo whai, mai e wha mangalo ina I mātou. Manuia lau tanga ruenga. Wha manuia le tō whaoa lau tanga ruenga le nei tai au. Wha mole mole Keriso ia iai lo lava lo whatu noa. O mātou tamama tina mātua lo whengai mati ngā ma whaingatā. Tau ave pēr mai whaingatā o lātou tino I maota manawa. Ai mai se o te tono whare mai ma inga. E o lesi I mai atunu e mamao. Ia apele pele ina no lātou soifua ma no mātou wola I au whao. Malo whangia, le nofo amata whale no matanga luenga. I ta māma tina ma whanau ma au a inga. Ia iai lo lava lofa tu noa. Manuia tiu te ma whaiva lo whenga iai. Manuia whanau ti tonu awa onga. O I lava no wa noa tia le ola o ina o whanau. Ona o le whamai ma tau tia. Ai mātou li tari tonu o le whaia o masili. E te whabo poto I nā mātou whanau e ala I lo whina ngaru pa ia. Ia whio mai a leli ie. O le iai o le lalolangi tō tū ngā ma whaingatao, wha mai whaingatao whenga iai. O nā oe mātou te mapu ma maro lo iai. O I lava lo whengai ma ti ngā o le nei wha mai. Ma so se ngase ma mai o lo a whaina ai stoi fua ma le ola. Ia wha peona apa atu iai lo lava lo whatu noa. Mātou te le ma whaia se mea. E o I lava le nau nau tai tai o le whainga mā loinua ia. Ai mai se ai o matanga luenga le soifua mā loina mai lato uma. O lo nau nau I le wha mano sia le pui puinga o le nei wha mai. A u noa ma oe. Mātou te le ma whaia se mea. Ia e alofa mai le li e. Tai tōnu e ina o mātou wha moe moenga. Au e te tū lafua ina I mātou yo au. Alofa ngia a inga o matanga luenga ma mātou whanau. O lo iai atunu e mamau I singa mai. O awa onga ma ngā ruenga o lo whenga iai, ai mai se ai o le tawhao taua, o e o lo ngā lue I lo whine ngalo, ia pa ia o lātou whaiwai ala I lo whaatasi mai. Au e tū lafua ina, le mawhatianga o whengai ma le lalolangi, ai mai se o le atunu ia Ukraine, lo lātou soifua o a whaina, o ta māma tina ma whanau, e o lava I whai lele ma pepe whau, wha mole mole I o atu iai lo o lofa tū noa. Ma vea mei ese taimi, ua nā o e lava le li o le file mu. E te saunia le file mu e ana I tai o le mānoru sia. Saunia e oe le li ia ma vea seina, whainga o lo whaia ai ma sauanga o lo whengai ma Ukraine. Ia maua le file mu I so se ala I te whina ngalo ia. Una ia oe whina ngalo ma loto tai o le lalolangi o mālo le lalolangi atoa. Ina ia ma whaino lātou whaia se ngā luenga I tau sia I le file mu. Aua lava le li ie mani taua mani whe vai vai inga. Ia whio mai a tātou te mafuta. Manuia le li whai au ia tapu ma le wharitua ma le whanau ma le matanga ruenga. Wa mwhaino mātou whao ngā ina mea tō tino. E whaatino ai le nei tāpua inga. Ia I pēro lava lofa tū noa. Tātou whe ngai ma oe le li ie. Ma ia e awa o mai e tusa o lofi na ngalo mo I mātou. Wha ma ngalo I mātou. Ona o lo swafa Keriso na e awa I mātou I lau te tango. Lo mātou tamai o le langi. Ia pa ia lo swafa. Ia whaia lo whina ngalo le lalo langi e pei o whaia le langi.
ia e fua mai ia te mātou le aso nei o mātou me ai tamu le aso te mātou ia mātou on sala ia peo i mātou fua no mātou whamangalo ina atu ie wanga leanga mai ia te mātou au o foe le taitaina i mātou le whao sosonga ai e la vea ia i mātou ai le leanga a wai o le malo male mana i ngai wha wabau lava amene o le Faitau ino le fio pa ia le tua mai whenga in tuai la mo mai le tusi Faitau whenga in tuai le Iosua i rona matau po e lima le matau po le Iosua a mata upo e Faitau ina mai le whau po e sifu martolu sa ia whangata mai le whau po e sifu mare lima Iosua on matau po e lima sifu martolu whau po e matau le Faitau sa ia whangata mai le whau po e sifu mare lima le a tātou Faitau whe lafolo whai le tātou matau nei. Mo lata ane Iosua i e riko, wa wama i atu o ia, wa ilo atu whauta, wa tū whawhe ngai ma ia le tangata o ilo na lima lana pelu o sei. O na anu atu ai leo Iosua i a te ia wa whape ane i a te ia, pe tātou te au mai mātou, pe e te au ese. Awa ole, ole ame awa lelei, o sawa nei. Una whapa u whaua i leo Iosua e lelei, mai fo atu, u whape atu i a te ia, lelei e, se ase mea te whitalai mai lana o ana. Marasfu malelima, whitalai mai ai leo le awa lelei i a Iosua. Ia e to ese lo se vai no vai, o wā o sa lava le mea e te tū waina. Ona whapea leo Iosua ona whai. Ora mi inga o le tasi tolu pa i. Tusi Faitau mo le whenga fau, la Mamoe le mangilia Isu Keriso na Tusi e Luka le ona tāpu e sifu male lima, a mata upo e Faitau ina ma le whau mua, se ia whangata mai le whau upo e fitu. E mangilia Isu Keriso na Tusi e Luka, mua le whai upo e matai le Faitau, se ia whangata mai le whai upo e fitu. Tātou tu e Faitau whilafo la wha i tātou mtau nei. Wa whalatalata i a te ia tangata au la whonga uma mai ang sala. E whalongolongo i a te ia. Ana mui ai leo e au whare seino mo le AUTU. O whapeani. O talia e le ne tangata o i ang sala. Wa ai whatasi fo i o ia mai rātou. O na whetala i atu lea o ia le nei whata oto i a te i rātou. Wa i am so AUTU e ana Mamoe se la. A whai le i loa le tasi. E le tu ue e ia le iwa mafuru ma le iwa i le wāo. A e anu sa ili le ua le iloa. Se ia maua. A maua, wa whaafuata ma le oli oli. A o atu fu i kona ai. O whaapotu potu ai ana o mai tua oi mai a. O whai atu i a se i atu. Ia tātou oli oli ia maa. Awa o maua lau Mamoe na leiloa. Ma le whau koe fitu. O te whai atu i atu o tō. E whapea foi o le tele o oli o le langi ni tangata o sala e tō tati e tala mō. Ai titi e ami o tōnu e tō iwa ma fulu ma le tō iwa. E le tusa i ai e sala mō.
Tātou te talo le ngango lelei. Whaamanino ma whaamalamalama I whina mo tātou loto, lona whina ngalo whaitawina ma le whenga tuai, ma le whenga whau. O iati e pēr lona lava vi inga, nei o le whaavavau lava. Amene. Tātou toi pepese le vi inga, e lua se lau tolu se fulu. Lua se lau tolu se fulu le pese, tātou toi pepese ai. Whaiel tātou raunga. Ia, a vele ni hawa noa e. Watua li whawtei tere lau sunga tau simtanga luenga tapu ma whatua. E se whael pe iona mtanga luenga I hene sone nei New Zealand. Ni hawa no tā ua o mwhai na maua. Ia e mwhai e whae na whaatino ni wha moe. E alai le wha awo le Talalelei ni Iosua. Whawtei tere talo pele ngango lelei. E iai pēr lona while mū I lau sunga ma whatua wāre ngā ruenga whatino. Ia. O umon whawhelo I atu tātou mtanga ruen. Ai. O te watu whawhtei tele ma whamalo. I te tāpua inga ni tātou mtanga ruenga I nuoli. I tātou ta mamati nā mātua. O le nofo me tā whale ni tā ngā ruenga se I o lava I alo mwhanau mo I lātou umai o le tātou me tā ngā ruenga. Ia o le neifo I awa no mwhana tātou whasoa ai whale nganga. E ala li whina ngalo manu malo o le tātou oli o Iesu Keriso. Whawhitai mo tāpua ima. Whamalo te tano. Whawhitai leanga lelei me tā ngā ruenga. Lau sunga le whailau Tusi ma le teutupe ma le mamanu no fo mta whale o mtanga lua. E mai se fo le whailau Tusi ma le auso whaalfani. Au talavou ma o ngā sā ma le lo mtanga lua. Whawhitai mo mea uma. Ia tau tāwsanga ma le tāpua inga e ala I whai ngā talavai o lo whea ngai mai maa ua. I le nei atunu. Ia. Ua mo fo le whaasiri ngā maa losi e ala I Lotu talo. Langona pere maa whanawhana I temi uma. E wai na manu rule atunu ia au le nei ai mawhana whana o no tau tāpua inga whaavitai leanga lelei tupe o le tatalo ma so se ala ia e ala ai lo tau tāpua inga se awa no tā ua fo ina mau se whilo inga vitai le atua mau se whilo inga ma alo ma whanau na tanga luenga o lo te Faitaua tu nātu lo lātu wola au nai li whai ngā malo ia au wā le tau singa o le while mū o le lalolangi. Nisi foi o te mama tina o lo si mai ia Hawaii,
ia o mo se felo inga fia o lo manuia pe ila tau ia manuia fo ma uma fa na uma singa ma ia o lo manuia fo itala vai pe ona mataina le na vai aso ia ma le nei vai aso tal si e le anga le leo le tua le fa nga so longa o tala vai pe ona tu wale fe au ma nga luenga ia mo mo lia tu lo fa anga i le tatu mtanga luenga le no fo mta fale ma le lo tatu mtanga luenga ia mo mo lia tu o ma lo fa anga ma tina ma le fa na ia me se fo le li fa au ma fa tu lo ma fa nga ina le latu pule la le nei sa fa tino ele tatu tapo inga ia e manuia tele lau fa fo anga le nei tai au ia wa tatu au for fola e pe ona Sauniga i tatu fa moe ole le amo se upu tatu te fetu fa i fa le nganga i le nei tai au mai le tusi le sa Faitau wina mai le pen fo mo mai le Luka nta ko lima al fa ko fa mo fa ko lima lo yai ko fa pe wai so o to we ana Mamoe se lau a fai le lortas e le tu ua e ia le iwa sfurma le iwa o Mamoe i le vau ai alu masaili i le ua le loa se ia maua alo e fa koe lima upo fa pea a maua fa fuata lea ma le ori on Wai se o tau. Fare sai o matusi upu. Wai se tasi o tau. E ana Mamoe se lau. A fai e lei loa le Mamoe tasi. E te tu ua le iwa sfuma le iwa i le pao. Ai te alo sa ili ina ia mau. E ma fai ona e fai. Le au fare sai o ma le au tusi upu. E ma fai se tasi o tau ona fai le nā mea. Tō o le iwa sfuma le iwa o Mamoe i. I le tonga vau. Ai alo sa ili le Mamoe tasi. Ia ta ilo. Wa tu tupua manatu. E ila ngona wa pea. Ia la mai mauale nei lafu Mamoe iwa sfuma le iwa. Ala alu su e mai tati e ia. A pepe ai wa e te whawari. Whengita. Talo fai. Talo fai a Iesu ma ngā ruenga. Le ngā ruenga wha Leoleo Mamoe lelei. Fai mai AUTU o le so. O Iesu Keriso. O le Leoleo Mamoe lelei o ia. Talo fai. Talo fai le Leoleo Mamoe lelei. O Iesu Keriso. Tau mai ruma, tau mai tua wha Faitau. Feto ai te miuma. Fei noa i aso uma. Mo le au noa. So se taimi e feto ai ai fa Faitau le ngā ruenga fa Leoleo le Mamoe. Fa toa uma ana fa malo lo le tangata i sapati. Toa uma ana fa malo lo Iesu. Mai tana le AUTU si upu mfarisaio. Iesu, e tanga. E tanga ana fa malo lo le tangata i sapati. Wa fo le ta ofi leo tangata i utaia. E sao na ngā ruenga sa, faini ngā ruenga sapati. E sa. O le tapu lea whai utaia. La tō turi loa leo Iesu mo whai mai. Iesu, e tanga na whai. Pe wha sa. Hea vai le tali e Iesu. Ia mana ia. I le whai atu Iesu pe tanga pe sa. Ai whai mai le tali e Iesu. A pa ula nau povi le lua. Ea. A pa ule povi le lua le asa sa. O le asa pati. E tanga na elu e mai petu e wha pe ai. Ia pule ai lauta. Ari i tatou au lotu. Pule au tau tata. E te alofa le povi. Pe te alofa le sapati. O wani a mai ai wha pe ai ma le povi. Mai maure o la se povi. Pe mai Iesu. A whai e pa u la tonu. E te alofa aola mai. Le ise sinto tau tata. Uma na whai le nā. Ai sila atu ma tiru telo atu tu si upu ma lau farasaio. Wa ai mata ma bafa fatasi Iesu ma tangata sala. Tua lini, vaua, feita. They were so angry. They were so angry.
Fai mai le tala tusi upung farisaiho. Yesu. Ea. E whatangan tō ai ma tanga sala. Tanga sala ngā tō te ai. Fai mai Yesu. John. Wa ma hoa e fo ni fisiti. Ele fai atu Yesu I pele ai. Fai mai tali Yesu. Ia le leila. O ai la se si auto. E ana le la fu Mamoe se lau. A le lola le Mamoe tasi. E ma fai na tango e tu leiva suriva ia e alu su e ma tasi le wale no. E ma fai. E ma fai na e alu su e. Ia pe anu fai atu. Pule oi lau tani. Pule oi lau tani. Luka fe a ia lo whafsa ngā I mana ngā ruenga. Oso mai luma, oso mai tua e tau mawhai e ta lepe le wha moe Keriso ina ia awa. Yesu Leoleo Mamoe lelei. Ma Yesu wau o Leoleo Mamoe lelei e tu Inati o Leoleo Mamoe lo na ola e su ia I le ola o Mamoe. O Yesu Keriso. O ia o Leoleo Mamoe lelei. Apa o Leoleo le Mamoe lalo le lua. E au Leoleo Mamoe la vea I mai. A le lore Mamoe le tonga mau e tu leiva su mareiva. A alu e sa ili mai le Mamoe tasi. Vai mai Yesu. Mamoe na o le matou te ai. Mamoe na. Mamoe na o lo fai ma whawhita hauli. Oe o pa uma e o leino atu talu le angasala. Vai ele matau tia o le tati. Vai mai. E sana mat. E sana ai martanga sala. Vai mai Yesu Mamoe na. Mamoe na no o sa wai. No o sa we sa ili mai Mamoe le tua o le loa. Le ainga o Israel. Oe o le loa le no loto le anga sala. Taro fai. Le se tan. Ngungu. Ai sea. Fai si o ngā le tali e Yesu. Vai se matau tia o le tali. Le Mamoe o le noa le vau fili o le angasana. Mo tai mai. Ia au Yesu, fai mai Yesu, a maua le Mamoe, whaafuata. Sa ili a maua, whaafuata. O le vesini. A fai e whaafuata. A fai e whaapere te leo le Mamoe, pe whaapere. E whaafuata lava la. Onu tuama mafa o Mamoe. Ni leo Faitau e Yesu le telepo le laititi o le Mamoe. Pau le mefi na ngalo Keriso se ia ta watu le ngā ruenga whawhaola. Aua le whaasavaria. Aua, ai se a. Ta lo whai le Mamoe. A whai e lau vau fili. Ia mon mea le. Te li lopo le ale vau nisi le whamatala iai. Ai tau e mātou le vau le anu e lawe le vea le Mamoe o la piki. Tele sa moi sifo I le mo foi tuila. A le vau fefe o tua tele a. La vela vea ai le tino le Mamoe. E manu anu ai le tino le Mamoe. E pa o le banu ma faina o no mai. Vai mai fa fuata Yesu lona tau au ma le fata sa vali ma le oli. O fisili la. Ai se ai le fa sa vali e. Ya. Tina Wo tō māsani le whaiva wha tau stama. E māsani a tātou hui tamai wha pena. Tātou whana witi o ai pepe. E o lo ina wha mai tamai titi. A matarona whai aso. A matarona tangi. A o fu ina fia aina a tangi a. E fia wa tau wha moe e tangi a. E tasi ale mena i tamai titi. O le afisi e tina I lona fata. Ma po lona patua. Ma usu le pese. Moe pepe. Tumu o la au. E le umi ana whaana nai tina lona fata. Ai moe ngā pepe. O le ariti ngā ina o le mai o le pepe. Ma le tamai titi. E moe. Aisea. E la ngona e le tamai titi ma le whana witi. Le mawhana whana o le alofa o le tina.
Yesu tau ave le Mamoe na lave la vea le mau fili I lona fatafata. Se ia la ngona le Mamoe na le inoa le angsala. Le mafana o le alofa o Keriso. E mai Yesu o au le Leoleo Mamoe lelei. E tu ina atu le Leoleo Mamoe lelei lona ola. E lave iai le Mamoe ua whainita. Na pa u atu le Lotu le angsala. E la ngona le Mamoe le mafana o le alofa o Keriso. Le alofa la vea o Keriso. Se ia toi whaaola le Mamoe ua le inoa. O lisi mea e se le mana iena. O le Mamoe e sa ua lava toto le tino. Lave la vea solo. O ti ngā ina. Ai pēr no whaiatu. A ti ngā ina le tamaititi rona mai. E pōpō ai lima o le tina. Le ngau lima o le alofa. E pōpō a moe. Moe file mu. A fisi tau au. Se ia tu atu ia Yesu Keriso e tau ave ona tau au. Mawhatianga mati ngā ina o le Mamoe. Le Mamoe wa polonga talu le ansala. Wa manu wa nua talu le ansala. Talu le li o le lanolangi. Wa tau ave tau au Keriso le mamafa o ansala. Le mea nafa ma Yesu o le mea lana o sawai. Le winga na le au ina mai o le ano pele to tasi o lo tato wali. Se ia mangano ai a tato o ansala. O I tato o Mamoe wa ta se le vamtua. Talu le Lotu o le ansala. Fai mai, maua, ona ori lea. Wai le mana iai. I le ngata le whaafuata. Ai toi ori mausu supese. Se horo le fai mai. Tau te iloa rari. Ia Mamoe mai le fai akule nao. Tau te iloa la. Wala awana tu au. Invite on a friends. Wala awana ainga. O mai se yo tato oli, ai sea. Vai mai le upo le tunu, lele wa atoa tupe de fa wa atoa ma o tau fonga, wa atoa ma moya le tua. Wa afaitas. Wa atoa tino le tama, le fa moya Keriso, ina yano nofo fa tasi lana fa na. Ina yano nofo fa tasi le fa na u fa ola ina. Yesu le Leoleo Mamoe lelei. Tu ina tu lona ola e su ya iana Mamoe. Tanga ruanga. E mata lasi. Tiute ma whaivao o le Leoleo Mamoe. I le tasi. E mata lasi. Whai mai le tala ale apostolo. E mai le tala ta vita. Iova o lau Leoleo Mamoe o ia. E ave le vahua. Pale mana iai. Elena le alu sa ili le Mamoe o le inoa. Ma toi whaola mai. A o lesi matata ma le ngā ruenga whaia Leoleo Mamoe. E tai le Mamoe i le mea o iai le vahua. Le hara mea ta o le vahua. Ma mai le wha Bretania o le green pastures. O le vau lai ola mana ia. The new shoots, the new roots. E mua. E vai. E Tusi. A aia le Mamoe. E Tusi le aia le Mamoe. E ola fia ai. E leo se vau matua fo lele ua malo. E ai, o le ape, o le amate atu. A le vau mua e tau tupu. E tai ai e le atuana na lafu Mamoe. Le leo Mamoe le leina na. E ave o mea o iai le whaoratanga a Keriso. Se ia ola fia le Mamoe. E le ngata ina ave le mea o iai le vau mua. Ai ave tafa o vai tafe le mu. Fai metra vita. Na te ave au le mea o iai le vai tafe le mu. Ora vesili. La le mu fai mai le vai tafe le mu. E ka vapea. Ave le mea o iai le vai tafe. Wala vale upu le mu e tau mai le tu ai ngā vai tafe. E leo se vai tafe mahosi. A le vai tafe fi le mu. Le fai mai ai le pesa sfuma le iwa. A pese vai tafe le fi le mu. E ave iai le Leoleo Mamoe, le lafu Mamoe fa feinu ai, ai sea. Na mea ave le vai tafe de tele, e tafe ai le Mamoe. Fa ilonga de nao le Leoleo Mamoe le lei. Ave le vai tafe le mu. E ave ia tumaunga e ai se me saunga le mu ai le Mamoe. Na te Leoleo ia ila tau I te miuma. E le ngata rena,
ai tala no ai. Tala no I Mamoe. E mili. E su e manu anu au Mamoe. Ua mawai Mose marona. Pe mai le tua Mose. Fa ia Iosua la le sauni e sau te tailinu. Tofia Iosua e fai ma Leoleo Mamoe. Na te tai le lafu Mamoe le tua. Le no o Israel. Le lafu Mamoe na ia whangaina. Se ia te tai o le lau whanua. Le vao lafu le mu le no kanana. Le no o lo iai le soa susu ma le meni. O lo iai le tamau a inga o le atua. O iai le vao mua. E whangai le lafu Mamoe. Ni mai le atua Iosua. Alui ave le no. Na le whaatali mai Jericho. Le whaatali mai ma mafa le avenga le Leoleo Mamoe. E le whai ngō whierenga runga Leoleo Mamoe. Wanga nā le Leoleo Mamoe fo le manatua ye Mamoe. Ta wai nā lue whaatau nu. E le whaatau waina na. A le Leoleo Mamoe e ta ua ia te ia na lafu Mamoe. E ma mafa le loto. Iosua ma mafa le loto le whaatali mai. O fita tau a Jericho. Whape whao whai. Mai le tua. Mose, tau ia Iosua. Aua te whewhe. Awa au te mua ia te ia. E au nea tua ma le Leoleo Mamoe arofa. Lata Iosua Jericho ai ki tangata o Lotu mai marpenu. Wa se ilona lima whai mai Iosua. Uso. Tau te au pe te au yo. E te au mai mātou, mai Israel, pe te au ia Jericho. Pe mai le tari le tangata. Le angerua le atua le taitai au mai le langi. Iosua o le ave au mai le langi. Mo au sau mai le langi. Iosua o whapa o mai fo. Pe mai le tala Iosua o le hase mea o te whaia. Mai le taitai au tala ese o se vai. E maari e lau Faitau. E maari e fo i le whaalongolongo. Ta tala e se o se vai. O sori. A ngā wāre mea e me te tala e se vai. A tele le vau fefe e me te tala e se vai. Wha whera na whai ngadua. A le tala fo i le na whai le atua ia Mose. Ina wafa ai Mose la au tala. Wha mai le atua Mose. Ta tala i o se vai. Wa sāre mea le nei o ne atua. Wha mai le ave au le atua. Iosua. Ta tala ese o se vai. Ai sea. E pa ia le lau ele. Ma mai amatina ne. Nana tofu mai le fale. Wa tua tala ese vai. Yo wata atale o whapea. Na mele ave kase vai lunga o le maru rua. Kusa varia kone. O watu. Ta tala tum se vai o la mai. Iu tau whale o ta tala mo se vai. O toi mafau faulea. Whapea. Ma mai de fale va ma na ia le mama o le mero fa el tato Lotu ano Sauniga mo se vai parpala I marfa no wing o le fa alo le mele bo ngai na o fa mai o le tua ta tala e se o se vai e pa ia le mene ta tala ai se na mena I munu e fa le tu manga le AUTU a sauli malanga bo fale na ia ile au na munu vai fufuru ese pala ma lelei ese ia fale de no fanga mama ta tala ese o se vai pala se vai sa soli ai le sala wa fale mai de no fanga pa ia leleo Mamoe o fa mama ina o le winga o tala ese se ia be ese o sala ese ia fa pa ia ina leleo Mamoe se ia fa mama ina e ala le maliu popo ngā Keriso. Se ia fale atu. O soe le matanga arue ngai. I le mawhaina vei tātou ma Leoleo Mamoe a Keriso. Pe a whai e le wha mama ina I tātou. O le uruwai falenga leo le Leoleo Mamoe. Se ia mwai wha mama ina e anga I le baptiso ngā Keriso. Se ia mwai wha mama ina le Leoleo Mamoe. Umana wha mama ina. Alu leo tau manu malo. Ulu fale tonu kanana fau. Le olo tafe ai manuia o le tua. Talo fai. Tanga duema.
Wa umana tofi tofa le la au na fanua. E ala I tofi ngā le Ekalesia. Manino I lau sila sila. Fai la au ngā Talalelei, tai o le lafu Mamoe. Le Ekalesia ma le Sailiga. O e le whasasai o I whana uijin pepe. Umana tofi. Umana whai tofi ngā le langi. E ali no. E a inga. Tofia tamama tina. E whai ma Leoleo Mamoe I tonu a inga. Ai whape where no. Mai le pese le atunu. Tofia le atua sa moe na ia pulea matai. Matai e whai ma Leoleo Mamoe o le no. Tausi le lafu Mamoe. Tai le lafu Mamoe. Ia lai manu I ai. O man whai tātou tōwhinga. O man whai o tātou tōwhinga. O tātou o Leoleo Mamoe na tofi e le atua. E whai ale whi au ma ngā nguenga. Pai mai Iesu. No uli. Tai tā ia o le lafu Mamoe. Ma whai la au ma o le Talalelei. Ia e whawhanga ia o Mamoe. Ta mama tina ai o a inga taitasi. Ia e whawhanga ia o tamai Mamoe. Ma tā ia o le tātou nuu ma le tātou mtanga ruenga. Ia e Leoleo ia o Mamoe. Tai ma whai la au ma o le Talalelei o Leoleo Mamoe na tofi e le atua. Ia e whawhanga ia o Mamoe. E vai matua whapitoa le tal le upo Iesu I matua. Ta mama tina ia e whawhanga ia o tamai Mamoe. Alei. Tamai Mamoe ia. Ia whai mai Iesu whawhanga. Se a wara tau ia I maanai Mamoe. A wara tau ia. Whawhanga ma whaalata ia Keriso o ia o le Leoleo Mamoe sidi. Ma tā ia o le tātou nuu. Ia e Leoleo ia o Mamoe. Leoleo o tātou nuu. Tele i o Faitau I o Lotu lai mai. Tele na wā. Ai whapewheo na manu. E manu I o ao mo tātou lima. Tātou te mapu I ao o lo tātou li o Iesu Keriso. Te vaiani o tātou au tafa. Whingatai o le nei vai taimi. Wa whaina I tātou uma I le whaama I o le COVID. Wa mau mai fo I le matou a inga. Le me oro o ia le maa whanau New Zealand nei. Ia, mo le si le fia le tātou mtanga rua. Ma teo mai. O mar COVID ia le vaenga le nofo ai o. Leti matawa malanga. Ia ma te wila. Ai tasi le maaso. Ai la vesa I diai. Ia wale loe maa uopo fe mena afisulta ia. Ia. O le si aso o si so atuai. Ai ta oto toa. Le ala wale vea tu I maleti. Wa COVID I umar mato fai. Ia wale loe maa ua. Fe oso fai solo fai le maasi tono le fai. O le fia ola. Fe wha mai. Fe mai le tala ua masani ai. Ia le atu nuu le nei. I le toi ma fai. Tātou ola wha COVID. Awai te popole le COVID. Awai te popole. Te pea le furu. Wha tua ma tani tonu le atua. Tātou te malolosi ai. Tanga luenga. O le vato au atu wha mai I tātou nuu. O le mea fo leu te ilo I a tātou. O matua popolea. O maa ua ia o maa le taimi nei. O le aefe o so fai solo. O le vea tau so maita maiti taftafa. I aru tu le su e me la fie tangatai. Fefe. Fe me Iesu awa. Awa tau te fefe awa o te iate o tau ia tauma. Leoleo Mamoe lelei. E ia Iesu Keriso iate o tau. E whamalosi. Woloka tātou ngānuenga. Wo so wole wole lo por ale mela afai wo tele le fio nga lu me tala no ma wo sa fe nga ye wo ti nga fo I mata le ti ro atu de fale male me ta tu te no foi ta tu bon sa o ta to ma tu wai o ta to o Leoleo Mamoe lelei e manu ia ya ti ta to o ta tu wai nga tu na o wo tu fa wa
Awa tu whawore tātou ngā ruenga. A puti mai a tātou lafu Mamoe. Wha poto mai wha malosi ai. I lei titi ngā ruenga whai. Anisi o whanau ma tātou puta ngā ruenga ro ngā rulue ma le malo. Wha malo wha whatairi ngā rulue. E o le tonu le Ministry of Health. O i tonu o e tufa me ai a inga o maua le COVID. Ia wala ave vea nisi. Ma te o ta o to i se la wanga leo tufa me ai. Le ngā ruenga alofa e a whaina. Awa tātou te whewhewe o lo o soifua le Leoleo Mamoe lelei. O lena ia tu ina mai lona soifua. Ina ia whaasao ina i tātou lana lafu Mamoe. Ngā ruenga o whatino. Le ngata le soifua malolo ina le ofisa o Leoleo. Iai tama whanau o le tinei mū. Vai ngā uma o ngā lue ma le puipuinga o le whamai. I tātou lotu tele le li ma le manosi o lona mana. Pape foi ki New Zealand nei. O mai foi ma mati tilo iai lona whainta. Tātou whamoe le li tātou te ola ma manosi ai. Nā le nei ma tanga lue ngai. Wala wina i tātou e le tu e whai ma Leoleo Mamoe lelei. Pape wheo na tātou, a vei tātou ma Leoleo Mamoe lelei. Whai mai le tana, ale tai au mai le langi a Iosua, a vei seu se vai. A vei seu se vai, e wha se vai ina au vai, i le Talalelei o le file mu. A nei a ia. Ne whai mai le apostolo Paulo. Ia wha se vai ina au tau vai, i le Talalelei o le file mu. Le file mu le nā. E whai ele ngā ruenga wha Leoleo Mamoe. E whai ele file mu, ma le alofa o lo tātou o tua. O Iesu Keriso, o ia o le Leoleo Mamoe lelei. Amene. Se lausu mareiva le vi inga o le tua, o le a whai wai le tātou Sauniga le nei tai au. Ma te o ma Iesu, i aso o manei, se lausu furu mareiva le vi inga o le tua.
mātou lunga le manuia tōru tasi o ele tua le tamā le alo ma le ngang pa ia. Mafuta mo i mātou le nei tai au le whamavau lava. Amene. Amene.